Bismillahirrahmanirrahim. Saat ini bersama mesin vakum. Bagaimana cara penggunaannya? Jika melepas dan memasang selang ini cukup dicopot, bukan yang dicopot yang ini, bukan. Nah, bukan ini yang dicopot, tapi ini cukup di seperti ini juga sama. Yang dilepas adalah ininya dengan besi, ini juga dengan besi. Jangan sampai salah ya. Oke, terima kasih.